y'umuco Kisii nigikorwa bukorere bwa conventional medicine. Injira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorere diagnosis. Boigo mbabwato bukorere bunde buna general consultation okorengwa as laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonge. So na kito kero montachi obviously to make sure nga twamwa device nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga kuruko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukuruka conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uru Plaza Gabo Songo Goroba ya Gatato Erumu 307A and in Tubuate branch Muchwil Doret Enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and in Tubuate branch in Dumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Viyake gima omwanchi muri yabigita CENTRE ya Ndizi TV no basemerera kwane mna kwabere ko gutwara obuliriria obuya imigeta CENTRE ga nande nebiro binde buna cyaragire cinsa ibere cyabono maragoba asito kumira na Dr. Kena Moses korwase clinic ya Worldfit oyogochi otosemia igoro ya maroire na ki amaroira yogocha ase imebere ito na boigonchera kitoranyara ko batugwetanga na boigona ki ase clinic kyaye akoena na obugwenia korinde omwanchi mulirerere no bogotobwatia asinsemo chemitandao asensemo ya Facebook no bogotonyara gwitira Ndizi TV News Digital no bogasensemo ya YouTube no bogotonyara gwitira Ndizi TV News asensemo ya website no bogotonyara gwitira www.ndizitv.or.ke erietera ne Frida Kerubo anyakobwate ibolirinde lyansi no bogototomera ujumbe yago gwitira ase enambiyere gabwa screen yabo igoli tukolere omwanchi mulirerere nigo turachukwanera obure bwa asma kurinde daktari atarato tebi obumburereki nande na kibogo cha ase omubirito ni gongora mwali bagakeigo aratatebia ngaye clinic kega kyaye kegotoka karibu sana daktari. Thank you so much. Ms. Kerubo. Editor and Dr. Moses Kena Unsarigo. Kurwa sinyagitari ya Worldfit. Worldfit Health Centers no torese nyumba ya Uhuru Plaza. Egoroba ya Gatato, Erumu 307A. Karibu sana. Asante sana daktari. Twabiri togo kwanera amarwire akurutoka chagete omorobiriga. Buna botambiri tukoria Jumamosi nigo tokuri yoborere twakwanera. Daktari otaresera obumburuire ki nzira kibogo so ase omubiri tokorinde daktari atende tingire cinsa cinyinge. Ndaite tosemie omwanchi omuriyeririo toligere tigari. Amanyenga oborero bwigabwa asma mburuire kyobo. Asthma ama tukuburukanga bronchial asthma. Asthma ndatebenga no borwiri go se condition egoche sama ama is what we call lungs, yeah? Igo eshida yama se shida yo enchira yo kweyana enere kuruko asthma. Abantu abange nkolengi mbabwa turiro bwa asthma nanda abande bayikirenya gitari bagotenga obwate asthma. Igomna ngende kwaniranga neli asthma no boriro bwe chinchira enchira yokoyana ose amaito. Enchira yokoyana ngakie cover ekere enchira yokoyana ekoba inflamed. Inflamed nekere gusambeka. Enchira yokoyana gusambeka ndatebeseke Gusii. Lakini sobo nyagitari tokoroka nga you know your airway ele inflamed. Yasambikire. Nande number 2 ngenchira yawe yokoyana yabeire ngote yanyereire. So it is inflamed and
narrowing. Ene shida ekomenye sumo berenga kientambe. So we call it a chronic disease. Ama chronic condition. Yama. Ekomenye muda mrefu. So ukipata asthma, what it means, utakuwa na hiyo asthma kwa muda ambaye ni mrefu. So we call it a chronic condition. A chronic disease. Yama. Amna ngente goteba ekerenchira yago yokoyana ekova inflamed. Inflamed yimili gosambeka. So what do you expect kero wasambikire? Urasambuga umuntu akubekira macha akuchome. What do you expect? Number one, utaona kwamba hiyo sehemu umechomwa ngochire itafura. Itakuwa yani ngobimbere. So njia yako yokoyana ngochikokorereki kuchire kobimba. That's what you're talking about, inflamed. Number two, osambuga iga mache ngochara maja konya gutinya maja konya gocha. You know? So enchira yago yokoyana emoja ni kole ever inflamed ngotwalire mucus. Ama it becomes, you know, congested na mucus because it is inflamed. So what I'm talking about, inflammation ni kama kuchomeka, na ukichomeka utaona njia yako ya kupumua. Number one, itakuwa na makamazi mengi. Number two, itakuwa imefura. Itakuwa ya vimbire. Tewa nene? Egen toke nago tebiri enchireri yago yokoyana ngochire konyerea. Kobengote. So let me show you something. Egas yokoyana neriri. Egas yokoyana ningi. Ngakia ko konye somobero. Ekero koyana nkoirore mbeo esa manyinga. Ekero mbeo ya soire esa manyinga. Embe yenere ko konye binte binge. Your brain can't function without an oxygen. Your muscle cells, they can't function without oxygen. So mwili haiwezi kafanya kazi bila oxygen. So what am I saying? Enchira yago yokoyana yago tere ya bimbire. It's a kind of blocking. So it means oxygen haitaingia kwa damu ya kutosha. So onye oxygen tego so esa manyinge isaine. Umubiri go no chokore gasbia. To gukora gasbia. Oxygen ni gasya nereri. No kogende sam ekwende esa cells ekonye sigende kunga combustion. Koso kubuna endagira. So if oxygen tego so esa manyinge isaine, kiseli cha onjiro chikonyora oxygen, which is enough. If the cells are not going to get enough oxygen, what it means, chakula haitavunjwa kwa mwili ya kutosha. Number two, ekero tokweyana guchime tokwira oxygen ntolikweyana gujisiko. You know, ngikweyana guchisiko ikweyana what you call ubochafu bore samanyinga ama what you call carbon dioxide. Are we together? So onye chinchira chago chiagoteire then carbon dioxide teligo chikosoka yonse kuri so mobile. So inamaanisha kwamba uchafu itapaki mingi kwa mwili. That's what I'm talking about. So asthma sio mchezo. Asthma inafanya uchafu isitoke kwa mwili, especially carbon dioxide. Number two, oxygen isifike kwa damu ya kutosha. Yes. Bijake gima omwanchi omurigerere abuna oigwete Dr. Kena Moses agenda tagotoerera igoro yoborire bwa asthma. Onyera koeresera so bwagare oboriro bwa asthma mburo irekyobo. Kodende daktari ntubate chi types cia asthma. Nchire chichi. Asthma ntubate type ndatebe ibere. Asthma y'abana na asthma y'abantu abagotu. Ekotoko teba asthma y'abana neriere below 30 years. Umuntu onyorira asthma tarike myaka 30. You know? Ine type y'kuruku asthma y'abana bakenda tebe. Ntubwate asthma y'abantu abagotu. Baitandi myaka 30 guchigoro. So we have what you call extrinsic and intrinsic asthma. You see? Y'abana y'abanta abantu abanene type ubere. Bono. Abantu abangini bate kumanya ki y'abana nakiyo kiora kole umanye gosino no gose ngo katole yabo lakini abantu bate kumanya bona asimeye mbimanyirikiye kolenta mbi manyirikiye orare osuburire bwasima osomanya mwana onabwaturire bwasima
usai kwanyolo obore bwasima oso abayibuli babanyolo obore bwasima mbi manyiri kyokorora manyiri bigocha okobo go teacher ase chinjira kyokweyana so again take tangani is what you call breathlessness breathlessness nekelo ko ngambe otisainye so mubiro bono gaiga story ko ngambe ogaiga tiji saine otakiroge ndeisiko ochikori yembeo mbekero ko ngambe otego isaini oxygen is not enough is a manyingao so what I'm talking about okay go muru yatete ko genda isiko achikori oxygen breathlessness that's the first thing we call again to gia kabiri is wheezing ekero asme wake kerere ekero montara ile butuko akwiwe kerere munekyo okoba bon egwako murori totabeke Gusii egwa kumure because enchiri yokweyana ya teach ya very narrow so emberi yani agotumia chinguru chinyinge so kiembeo muna gotumia chinguru chinyinge so kiembeo ya komoroli that's not what we call wheezing botuko again tukiaga tuchikorora is what we call chest tightness ege kuba kiago kebwatire okungiga kuba ka umuntu ayikaranse tabigeterige na igoro linene esege kuba kiago ikube kiago imekupana ekubwatete chest tightness umuntu abekera chikiro chinyinge so mubiro ekina kintu kendo korora egento kende is na wura twale cough ojone ngango niwe tuikorore korora so I'm talking about breathlessness wheezing chest tightness and cough lakini ndali bimanyiri na byo kabiro ebindi mbiro bono bigocha okoba muna bone mbeta isaini so mobere nabo konyora umuntu alire dachik tago ko no bono mwana moke na agende class mekera abandi bagosomyo ero konyora umwana uri bwasi makorara rais tali go concentrate for a long period of time because enough oxygen take on so obongo abande bakonya barabarosu barosteri yoka okoroso kona bogocha because bono oxygen not enough in your blood so kwanyonga to bakonya rorosete imagine bine biru bigocha okoba bono the oxygen content ele nke samanyinga all ubuchabu bongo bole samanyinga so ibimanyiri bindo korora lakini ibimanyiri tu atebire bitangani is what we call a cough we are talking about a wheeze we are talking about chest tightness and we are talking about a cough breathless biyake gima omanche murigereria abuna daktari agendete gusangana intu agendete gotesemia biyake gima nga ekero kwarorire ebimanyiririe bina bokomanya nga obuno burere bwa asthma korinde daktari omanche muri natete komanya oburere bwiga bwa asthma anakibogo cha somo biroito nakiburi bwasma bugo cha somo biri tutararore ikatore gentekam enchire yokweyana ngendere gukwanira natebire nk'uburire bwasima n'enchira yokweyana yaito enchire yokweyana enchire yokweyana onyigo taite go teacher onyi taite go teacher uno burire tota bwasima let me tell you Miss Kerubo umuntu obwatu burire bwasima bona umukwanere akwere story na bokuyunga yagosoire saidi because umanyanga okori oxygen okori yani embeo eso esa manyinga nembe eteligo so esa manyinga because enchire yoko yana yakoreki ya teachire another thing I'm talking about ngabucha umboligo so kuru mubiro bwesaine so it is an experience which singependa mtu atapitie kwa wale wanakuja kwa kliniki yangu huwa wananieleza na wakati wananieleza I feel for them this is what I'm talking about enchire yokwe yana natebe nebwati into yokurunga bronchitis ama millions of bronchi chinya chikwetie mbeo and bronchos so enchire yokwe yana nebwate what you call smooth muscles chinyama nebwate chinyamechi na chinyamechi ichiko sinacheza kulingana nkaikwenyora kulingana nkyoga ndeta gukora wono kwa mfano
kwarolirio kolega asienkong kusenkole mole kusenkominyoka kwarenge you know akinena lioviri kuminyokole sana ekero kuminyoka mono chinchirechi enyameye gotoka sichinchira chokoyana ego kole kwere ne kogerenchi ego dilate ekere go dilate kumiringe koigoka ekero yigokire oxygen yeso nyinge samanyinga egero twale chinguru chisaini you see enchira ya manyi enchira lyokoyana nebwate enchira ego kolegasi yae enchira yemeo kolegasi yae na be koigoka ekero tagete a lot of oxygen egere kolegasi burunge proper egero nyole enough oxygen so move na under the same time na vera irane ebungasi nini you know ere twali ndio contraction muscle contraction ekere muscles chianyereire ngeko reko nyerea no bono gende miskerubo asagotioka asubo chabo gotioka sana engineer kweyana ni madinga sore environment lingia so what you need to do ego chikogenda echiko kole kwende echiko kora constriction egero buchabu bonge mboso samanya egere environment which is polluted pollution of the environment ebasago so samanya so nyasa tutongete in a very unique way because agatongeto mubero bieka no tali nanto konyotebi you know tulgo tayinga ki njira yoko yananga igoka ego ja yoka ibunga eko ibunga kulingana na mazingira ama condition yako nyora so what I'm trying to say we need to appreciate that Mungu alitumba in a very unique way. The only thing we need to do is that tuchungie Mungu mwili wake wanongia kole ntu bwasima uburiro bwasima nambe yemo kubokole ntu nigento ikurukunga genetic and then plus environmental factors genetic no koiburu abantu mbale you know baiboire ororeri yete babwate asthma you know anabandi mbale bagocha bono bali babwate ororeri banyora asthma because yororeri bwabo lakini ngento kendegia kavina atevira about environmental factors nka iko iboletu ulizaliwa katika masingara gani alafu number 2 yani ile masingara yenye ulizaliwa and at the same time environment iko namna gani let me explain number 1 abantu bali bayiboire esa masingara ara machafu mono munabona Africa mbali konyora asima sana compared na basongo sababu omuberogo unaona chokora omuberogo obere subjected to sobucha for quite a long period of time so if your body has been subjected to sobucha omuberogo gutwara ubunyasi ubumunyamasi borobo kongu bwakana konyora asthma and this is what we call sobunyagitali hygiene hypothesis hygiene hypothesis ne karonka iko evolved environment yere to konyora asthma so what I'm saying is this ekero kuyiruwiro mwana keru to baza gutabi mwana ngato siko chiesa isiko to wonya kumwite iboko ta chiko chiesa isiko you know thinking anko mokonyore ego chiesa kolingo konya kole and that's why you find in school abalimba abangeni bali environment babwate p egera abana ba chiesa ugo chiesa kolingo konya kole so gutwara obunyamasi that's number 1 and environmental pollution aba number 2 bono abantu bali bagotoka ase industry chire fika industry yonya kurusubo chavu wokogenda you know smoke obwate chemicals yigo so ese environment these chemicals chigo so ese ma chizusa ya mao usiji gusagi njira yoko yana so you know what we're talking about environmental pollution ama industrial pollution and again to kende na abantu bakunywe sigara you know those guys who are smoking na bora twale a problem muneye ndagira ya kirese eduka ndagira yeduka bano baganjete ndagira ya bwango
mwenda garongo enda sitari ngorira soda daktari ngorira soda you know mbako manyanga soda eliebwate it's full of chemicals ebwate preservatives chemicals ebwate sweeteners chemicals ebwate flavors chemicals ebwate food color nayo nyakiso ebwate kale yende kale kujia yende kale kuchie kale you know even to chemicals chiko so mubere so an environmental factors endagira kyokoli ndomunebi byachangia natebire genetic and environmental factors. Mbia mono sana omwanchi omulirira kiagero gendete gusangana into chinga ki daktari agendete gotosemia igoro yoburire bwa asthma nyere ko bakago totebina ki oburire obogo chaso mubiri to kon daktari ngwa kwanera nga abantu bali exposed go chaso bochavu nga mbako nyara ko bakonyora oburire oburaisi kori ndo mwanchi omuliro metena baratige nyumba ya yebe nchafu atebe nga ine nchire yemo yo gutanga oburire bwa asthma kori ndetali igo buna daktari atebire bona daktari kungwa kwanera nganto bwate type ibere cy'uburere bwa asthma ngwate bantu beto burere bwa asthma y'abana nabiga abantu abanene nakyo umuntu akora amanyengere asthma yiga bwate ne y'abana ne uri ndi ne y'abantu abanene emyaka twatebire emyaka piro 30 years y'abana above 30 years y'abantu abakatu mbiyamana sana omwanchi muri yakinga ki ogendete gusangana intu nabako totomera liboli lyago ase ujumbe enge gwetera sena mbiyirika bwa screen yago asinsemo chiche mitandao sesemo ya Facebook nabako tonyara gwetera Ndizi TV News Digital nabako ga sensemo ya YouTube nabako tonyara gwetera Ndizi TV News korinde daktari omwanchi muri na tete komanya ekera umuntu abwate chi allergy na risk ya sokonyora oburere bwa asthma. Asante. Ndete ngoro kyomo umurigelinga asima nobonyamasi asima nobonyamasi bwago asima egocha okoba obonyamasi bwago wokova react overreaction of the immune system ekinga yomubiri nere kogera asima yacha kagere kinga yomubiri egochi yatebi you know ntubwate kisedi cyomubere kiti kikolire ndo igorunga inflammatory reaction ama inflammatory you know reaction yeso mubere so ubonyamasi bwa produce anti-inflammatory ama inflammatory compounds unabona ntubwate you know ndo igorunga interleukin 2 interleukin 6 bikogera reaction yacha ntubwate immunoglobulin A eyebone go produce histamine na histamine ere gocha bono bakinjira yokoyana ete binjira yokoyana ngakoraki isieka so nakyo nyamanta bangekera bakogenda nyagitari bako ibonto nga antihistamine allergy na asthma it about nero about teyone na mono allergy na begocha ya maiso twanyiruka conjunctivitis ya chesengos twanyiruka you know atopic dermatitis ya chese chimioroma twaruka sinusitis you know allergy it is the same thing, the difference is small, it's the same thing kama asthma that only lingegocha asangao asangao somube so abantu bali babugate asthma most of them ngonyoro babugate allergies na abantu bali babugate allergies lero ngamambye gocha goikamba cha kutwara gentoki asthma. So they need to be very careful because this is one condition only that ewa pia asanga isomobere. Mbiyamana sana omwanchi omuliyeri lyoboli ngachi allergy nchigero montanyole asthma nako igure daktari anyare kubaga kweresiranga tofauti te yonene asoborere bwa achi allergy nabo igo asthma korinde daktari omwanchi omuliyana tete komanya ngwa kwanera igore yechindagera kiralete oborere bwa asthma ndagera kichiri omonte kerabwata bono oborere obiga bwa asthma abwenerete kolya busabwenete gutanga tali inchimna daktari kana ege ntongo chinate yumurigereri kuna chakula aina mbili kuna chakula ya maduka ama what we call refined diet na kuna chakula ya shambani endagira yeduka nembe tikantebeko endagira yaki yeduka neki nembe because you've got the chemicals because you're telling yeso mwanya bantu endagira nyasata tongeti nembe
lakini ndagire Nyasaye atongete agatunga matunda atunga machi agatunga ebintu byose bitongere Nyasaye nebyeso mubiro so kali ebintu bitongere Nyasaye tige ebintu bitongere na mwanya abantu Yekigima omwanchi muri abno igwete daktari agendete gusangana intekera gotosemya ngachindagira kiriyo konyorane ne mono chikorwa ase chiduka nigo chibwate obobe iki kiratoletere amaroire amange ase emebere yito korinde daktari omwanchi muri na rotumire ujumbe yaye agoteba hai daktari ingike kogera kero kende ngo igwembeo yangereira asobongo na igwambere isko Chochote lazima inaweza fanya hivyo. But tumesema asthma na vera alente shida mneyo. But I'm not trying to say it's only asthma. You need to come for more medical checkup. Wakati nyagita tumanyanga kuna shida nyingine ambayo kuna mwili. Unajua sisi madaktari hatuwezi sema embewe ko urigete ubwate. Tumanye bintu bibiri bitatu. Around 3 things. Wikonga ntabyeke neke. Manya kumanya burebe bwako so igine ngenteka mate mbiya mano sana daktari umete omwanchu muri na tete komanya ekaro mondabu ate stress nerete oburire bwa asthma stress na vela changie kolenta asthma lakini sio lazima stress inaweza kuwa what you call aggravator umaite ekaro muntu bwate stress is what you call adrenal glands. Adrenal glands yichigo tokase, nyigo igoro yaye. Ase nyigo yago, igoro ye nyigo no bwate go to adrenal gland. So when all is subjected to stress, what happen? When adrenal gland go produce what you call stress hormones, cortisol, adrenaline, noradrenaline. Chiomoni ye chichagara ginjira chichoko yana chiabunga mono. Gose chia lower immunity. So na vera changie lakini talinga nere kolenta uri rwazmu. Mbiya mano sana omwanchi muri agenda gututumira ujumbe yawo gwetira ase enambe yorega bwa screen yawo na boko boli iboli rindilionsi obwate ase daktari agenda gukwanira iguru yuburire bwa asma korinde onyere ko bakago tosemia amange igo mwanchi muri agenda kubwatia omurubireiga elindo nyare ko bago kumanya korinde tikatora so ase omutimo komokigo tokoira nango chande gosoma ujumbe chiago na boigo tokomanye ekero burire bwiga bwachire ase omubiro ngetambukiro kiyo bwenete koimoki ncheraki obwenderete ko etanga gwese kogendera kwerwalia erinde mbochi konyara ko babo gokoletera amadhara amange ase omubiro kondo mwanchi muri yeto basako basakonyagera ngwira nanda segeka egeke Ndizi TV ubwansu bw'Gusii omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchuria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriubwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe enyagitari ya Worldfit Health Center eye gutoka imbejumu chokisi nigekorwa bukorori bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntuto make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boyo mbugwato bokorera bonde buna general consultation okolengwa as a laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonke. So na kito kero montachiro bisi to make sure nga twa device nutritionally na kia koirena nga kia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera to na conventional medicine
twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids nandi twamanya gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyumba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Biakigima omwanchi muri na ndengo kwaligania asensemo ya kabere chinga kitogendete gusanganire Dr. Kena Moses kurwase kliniki gya Worldfit korende naliranga nguchinde gusoma ujumbe chenu buna mugendete gutumira inyora ase chinsemo chimitanda na bagotobwatia gwitira Ndizi TV News Digital asensemo ya Facebook na wega asensemo ya YouTube na bagotonyera gwitira Ndizi TV News na bagotumira ujumbe yabo ase nambe yuregabo ase screen yao korende taraso ase ogosoma SMS. Daktari mwanchi mulie na tete kumanya. Ekero muntu abwate stomach complications. Ngo chichire cyareta oborero bwa asthma gose usiano kichibwate no borero biga bwa asthma. Asante. Mr. Rubo. Enchira yago yendagira. Umete Mr. Rubo twakuwa na matuka mangenga. Oborero mbubwate entry point. Oborero mbubwate asibo gwetera. Amarwere nabwate sagwetera. Nenchira yo yendagira no amarwera manga gwetera. Why? Ese ndagerere kero umuntu nakite sendagerere. Kolebe ni politicians. Koro warode ndagira se serikali baje go se serikali. Ne kerenchira yitu yebwate ndagere nyinge. Ne bacteria. Wadudu no bagwete senchira yendagira no bayikirega. So ese ndayitu ntubwate what you call millions of microbacteria. Igenchira yago yendagira etwale magoso masinini. You can imagine all these bacteria we're talking about and what you go so moverume because it releases toxins the blood system. Igo wono minetiga. Enchira yago yendagira etwale mechando na bokonyoro bwasma. Let me show you how. Omuntu nabwatege tonde senda. Kwanyura macha unabona kwanyura machi. Munago ikanda anyorire getonda macha alitaraba digest nabwo atubuchafu nabwo atekiango taraba digest tabunu aikisago swere so mubiri so ago ikekonyore segetonda kire achaka goswa make system esa manyinga and this is what you call leak gut syndrome when your gut is leaking muje pipe iri yawe ya machi egwetia machi kwanya koromna town nige pap jinde kibocho gatinya gotonya machi enchira yago yokoya yokuragira onyorenga nebo chogete ekunya gwetu buchabuli bogosesa manyi so when somebody has got what you call gut leak syndrome when your gut is leaking na bokonyoro burire bwasma ikabantu bwate asthma gosaba bwate allergies okonyora abange babwari kishida cyenda bwate abatanga nimbwate nande ulcers kuse nimbwate ndukunga ulcerative colitis you know ebi bitonda bire senda igenchira yago yendagira onye toti konyora asthma make sure nginchira yago yendagira nensa biyekigima omwanche muri nigwete daktari anyare ko bagakwira ni liboli bunga endagira nguchire ya toletera maroira mange ase umibere ito korinde daktari asense moye sukari metanto mbanchi te sukari sana sukari nere to borere wasma. Mimi ukiniuliza mimi daktari. Unajua mimi ukiniuliza mimi nitakwambia sukari ni kifo. Ukiniuliza mimi. Kwa sababu njena atikete kunywa sukari 2002 up to date. Kwa sababu mnajua kwamba sukari ni kifo. Lakini siyasema hivyo kwa watu wengine wenye wanatuangalia. Chaguo ni lako. Esukari iliyeduka. Kali sukari yekurwe semesi. Esukari yekurwe semesi nemia. Esukari yekurwe soboke nemia. Esukari yekurwe sikinye nje wajikurwa white stevia nengia. Lakini ngote sukari iliyeduka ere refined. Yekobekwe cha. Ege chike kama ugie sukari kaliegeke. Inaloa kinga ya mwili for around 6 hours.
What I'm saying is this. Ekero kunywe gechike kama gie sukari keriegeke. Kinga yako ya mwili ni kana kwamba inalewa. Konya kwa muntu nyota maru. Akonya gutaya ya utarepa baruka kake pararuche erenene, you know. Bono koba umuntu yo bongo bwa embuli gukora gas burungi. Ekero kunywa sukari inafanya kinga ya mwili inalewa for around 6 hours. Mbale bakunywa bichiko 6. Mbale bakunywa bichiko 8 aka time 6. So what I'm saying is this. Muntu obwate asima tawasa kukune sukari. Tawasa koraki? Kukune sukari. Kama inawezekana hata sione. Sukari bintu ne vinge gosari tuchako kwa na ntoko kora. Lakini twa tange sukari nembigo. Uyake gima daktari yo mwanzo mulia naro kombole saliwa kwa nire sukari. Akobole bichiko mbire ngota keri kwa nyubi sukari rituko. Kerubo. Unanirutisha nyuma. Nimesema kwamba sukari ni mbaya. Bwana ekerengo ngere. Kawango kerengo nkeyo. Tiye sukari kabisa. Onye kutakete sukari kaliye mesi. Ngasata tungite mesi. Nebwate sukari. Kalia matoka na bwate sukari. Onye kutakete sukari nyinyole ko rumugondo. Lakini nchomboli tige sukari pi. Biamono sana daktari singe chogende tokotose migoro yeskari. Na wigo asense moye yogurt rinde daktari umeta bantu mbale banchite chi yogurt. Ande yogurt na ende bwate sukari umaitenero. Nebwata akabwansigite yogurt nere tobure basi. Kwa nginyoi. Nje no muri kivitabu. Ande ngini ngete kitabu kuhusu allergies stroke asthma. Nani ngatabanga ki, you know. So me kitabu kiane you understand more about yogurt in the world of allergies. Yogurt nengi ya aso muntu obwate allergy, uso muntu utate kutwara asthma. Yogurt yoyote. Hizi yogurt za kawaida nchibwate flavors, nchibwate water, nchibwate sukari. I'm talking about natural yogurt. Natural yogurt nelieta bwate sukari. Lakini nebwate chibacteria. Nebwate chibacteria chikurunga friendly bacteria. And this friendly bacteria is no want to bwate a bacteria kurunga lactobacillus acidophilus. Lactobacillus acidophilus ene bacteria ngiye senda yago, ene bacteria ngiye so muberogo. Ekere senda yago ego seri chibacteria chimbe kunyango cyake iboko ya kisele by producing what you call lactic acid, by producing antibiotic kind of substance, by producing, you know, ebintu bibigo seri bacteria chimbe, hydrogen peroxide. Na ande ya konyisa mangana digestion. So what I'm saying is this. Ekero kwenye yogurt ambaye inaitwa natural, inaongeza kinga yako ya mwili na inasaidia mambo ya digestion. Daktari sauriwa kwa nile natural yogurt. Natural yogurt niriye. Ntumete tu analile chiabo strawberry. Ya natural yogurt niriye. Keruba yani ayoko gende supermarket iga kwa bugoli nagosoka kujiskari ali ese supermarket ese yogurt yebekire gendo ligire nandibuye nere likire nga natural yogurt buyake mama bumwanje muri ento maite na bokonye rosinka bono ibono umuntu achacho bisito tomoro ngya cross natural yogurt at home mbantu chidotalere kliniki kyao daktari usinto chitobekeli tukelimo otora kina kitokorosi yogati niona sana mwanchi muri achinga kitogerete go eseme igoro yoborero bigabwa asma kuri daktari ntarachiko so asi amabolio nindo chabanchi abaliye batumire chi SMS chaboga iga omusuba trend uli otaliko gonge nabo ate risk yoko nyaro borero bwa asma bose bari bakogonge bari bakogonka bakogonga nabo bwate high risk yo konyora uburire bwasima onye toli kogonki omwana ogo kenda gotebirine umanyite unajua watu wakikuja kwa ofisi yangu hata nawauliza omwana lilikuwa inkomogonki kubeka kwa inge sukari sorobere hata inkubeka lakini omwana ako dada itorobe ndia chagite kunyo sukari naye wajate komwa arobere ruri umongina irobwata marioga mangi muna robere muna gocha ko mwana oye amabere ali amatangani nabwate goti called colostrum and that colostrum nebwata marioga gotanga cancer nebwate gintu marioga manga kunga maitaki turakwantu turakore bono iga amarioga yo konyo mwana o atwara obunyamasubure
very strong. You know? Very strong. Bogo chiko kana ta chiko tuwara asma na marwairandi. Na kioko te bunyagitari nga nyonyesha mtoto wako exclusively. Yani utaliko mwakende yonzi emeti yenye sita. Abandi bajako mwa maji nga mwana atakita maji. Omwana umubiroye na maji. Ikaro ko mwa maji ko nando ko menta maji amanga ujako sali umubiroye. Mwana tatake ili maji andonsi for 6 months. Umaja ujako mwendagira. Ama vera ali akwegera obunyamwasi bobokongo. Bono utanyo utagongetio mwana ogo utagongetio mwana ogo for 6 months. Lero kerubo. Abaisike ba squeeze nyambara etiko gonki. Bakonyora umwana 3 months yomete koiranire gas. Koiranire gas. Abana b'eskuru banyora abana. Ande squeeze yomete technology ya advance. Abana ki ogo tiko gonki, Oro bere rwana kuchiro ko. Wono vai banga ki. Ekero ko mwire ko nyora abana. Lindo mwana oyo gonere your future. Mogonki exclusive. Ono tuli ko gonki omwana ngo cha konyora morura mange. Asime kiwa ndani, ugonjwa wa sukari na kadhalika. Mbie mono sana daktari singencho kwerere gokorinde mbaro batumire amaboli abo tiganda aracha kiro yigo boli nga daktari eke unongerete asma. Ke unongerete asma daktari. Eke unona pneumonia tiantebego. Ekaro kunga neki ino muntu bwate pneumonia. Otwale na pneumonia ere severe pneumonia na bera eza asali kinjira cyago cyokoyana esali yama baadaye na bora toro bwasima lakini pneumonia telikolenta kintu burire bwasima unless it was severe area yakolenta what you call lung damage. Yeah. Naroro goteba ni Moses agoteba nikiishi na mtu mwenye akona asma anaweza kuniambukiza? Hapana. Asma teliko ruweso umuntu kucheso yonde telikuambukira. Ya nataba asma era abwatie familia. Daktari mondolire ndero kera arairo konyara chimioro chigotichana. Ine dalili yogo tebanga asma yangere waswaso mubiroe. Hiyo ni dalili. Tumesema hivi anaweza kuwa kona allergy ama what we call sinusitis. Enchire yoko yana gaiga ebwate chabimbire sinuses. Unaona? Lakini baadaye asipochunga inaweza kaleta asma ama inaweza kuwa ni dalili ya ugonjwa wa asma. Nara ogotebanga akuru kwa Abel niko bari na magoma kurwa exchange ba agotebanga akuboringa asma nero enyama nkagitenga corona borero bw'inyama no borero bwa corona ya borero bw'inyama ara miti borero bwa mabere inyama corona daktari korende relationship nero between borero bwa asma na corona eke gero maite buansi bwo affective na to kweana oborere bwa corona na obora lento borere bwa asima baadaye because oborere bwa corona ngo damage bolenjira yokweyana ibo kolentira asima baadaye. Yeah. Narogoteba hi Ndizi TV, I'm Cyrus Omache from Bwomwanja ngobore daktari ekero koigwa ebiaga so kweyagi ningi gekogera. Hiyo ni allergy tunasungumzia. So let me show you something Miss Kerubo. Gera abantu bamanye. Abantu mbali bagukanga asima ekolento nebintu bikogera asima ewe was. This is what you call it triggers. Ebi ekolento asima lakini bikogera asima ewe mbe mono. This is what you call aggravators ama aggravating factors. Unabona allergens. Nimeenda kwa vumbi asma ya biro nyingi. Na agende se chingoko chikwende chi ubuchabo liwe chingo na ya ndo asma ya jakoba. Tali ubuchabo liwe alenta. Lakini these are what you call allergens. Allergens chikogero buri bwa was. Ntubwate bintu biko mnabona irritant biko lenta irritation injira yokweyana. Unabona ogende so muntu kunywa sigara. Asthma imoke. Taliyo sigara ya renta asthma, lakini sigara is aggravator, gose an irritant. Ntu bani bali bakunywa malyogo. Muntu onyi gose aspirin. Ya asthma ya cha kumwataka, Tali asthma tali iliyoge renta asthma, lakini iliyoge ya vera an aggravator. Munabona aspirin.
abantu mbale muna twatebire bagende usaba gukora physical exercise umuntu ogenda okukora exercise uzo mwana school okora lot of exercise asthma ya mu attack tali exercise talent asthma but exercise kyabera an aggravator nte wanene anda abantu bamenye ngasime watak mono butuko na maambiri muntu akobo na kerolende keroko nyorobo kendu bol weather talibo kendu bugale ntasima obo kendu is an aggravator Bienvenido sana daktari Sabiria gendete goto semia igoro yoborere bwa asthma korende amabori na manga ga saine go swaga iga narokoro kwanga Peter hakobori nga daktari amabera amarurano na ile libakali ya yogurt amabera amarurano ni afadhali kuliko fresh milk wali abantu nande kwanginyiri abantu babo batuburira bwasima it is time you stopped kunywa amabere amabere nabugate protein albumin ekogera asthma ya attack na then because ya make asthma ya was ikote kunywa amabere lakini abo kunywa amabere amarurano yes talibobe mono lakini ngandi to cross yogurt ingekuwa better narokoro kwa Jona Moseti korwa bongonta nyali bali masaba ata umonde keragutira egetiro yana mono igona affected asthma ngabere are affected na asthma nabanya nabwatu high blood pressure nabanya nabwate shida yenkoro nabara twara marwira ande yekwerende yege kuba so asthma ngina asthma ekeragunya gitari ntoteme kumanya what could be the issue. Narogote mimi ufungana mapua mchana na usiku nikitumia mapua kupumua au tebanga ago sneeze mpaka oigwango bwatirwege kuba akoboli chinechi allergy gose na asthma. Nimesema allergy na asthma kuna tofauti sana. So kama uko na allergy uende utakuwa na asthma. Onye kubwata allergy njunya gitari to make sure kwa wenile to chikonyora asthma. Let us look at the complication ya ugonjwa asthma. Asthma umuntu kweguruma ite there's what you call asthma ngo itera abantu bako yes asthma nabego damage enchira yago yokweyana mbakikinga kitaba reversible enchira yago yokweyana eve damaged mbaka tikinga kikoba reversible if that is going to reach that point then asthma inaweza kuwa kwa sababu njia yako ya kupumua imekuwa damaged to an extent it can't be reversed so asthma sio mchezo igento gia kabiri asthma nkodentere igento yikorokunga acid reflux ekero umuntu bwata asthma okonyona ndi acid kunya gochege kuba liliaraire acid yamnyoka gochege kuba igoro acid nabona ndora nyire guchese amago esari amago further so acid reflux nabegoja because of asthma there's what you call sleep apnea abantu balibabwata asthma mbali kurara butuku akonya kongorota okongorota kuna ande nabukora asthma lento kongorota no kongorota nabukora lente high blood pressure igasima nabera nte what you call sleeping apnea na ande ngento kende asthma nabego sali sinuses ende what you call sinusitis so asthma nabego sali umubirogo yes and I'm saying this asthma nabego sali enchira yago yokweyana bakeke ekara yabungire no chikwego mariyo gonzi etaigoke it can be reversed and that is the time when we lose our patient ama we lose our people. Mbiye mono sana daktari uburiro bwasima na bubwate amaboli amange kurinde daktari kyagera chinsa chetu cyatonyorire nikongo kwalibaga ukwanerenga ye clinic kyao kegotoka na bwegwena ne namba yawe yesimi onde bwensi otagete obogwene gusotete kumanya igoro ya buriro bonde gose obega bwa asthma na bako goikera gosagotalira se clinic kyao asthma nko gwenere abantu bakinya gitali ntubwata maliogo ntubwata what you call injira yokurwali asthma kangana kwana because of time ntubwata what you call antioxidants they need ntubwata anti-inflammatories and ntubwata into immunomodulators and ntubwata tuwale interest obviously kurunga stem cell therapy stem cell therapy nere ko chikotebi kinga yumubere ngati yakonya kurwanesege so onye kubwata asthma ondebwensi obwata asthma tukutane kwa ofisi tutakueleza zaidi ili tayari nenkoro ku daktari Moses Kena Onsarigo enya gitari ya nekoro kunga Worldfit centers
Worldfit Health Centers ntobwate branch muchwire Eldoret Karatina igabo songo notola se nyumba ya Uhuru Plaza wali batama eti Uhuru Plaza ere gati ya town Marikiti ese chire gotoka ese nyameko nigu ase kwenda bantu bakora chinsu ase stage enkoro ya Kisumwere oli negoro ese yarenge ochegoroba ya gatatu erumu 307A no komera daktari yego kwana gaiga inche ngotoke kliniki yake so ekero montago ja nincha komera onge tora ngomera tora ka kliniki ya Worldfit namba ya nesimi 0722 245763 namba ya nesimi ngirole nande ere 0722 245763 mbia mone sautiliri mbia mano sana omwanchi omurireria asengencho kwabeire na intoko twagachagete omurobiriga wika bono igano gosemeria kwa nebuna kwanyere ko bagukwegerwa na bago kwenyorera obosemia igoro yoburiro bigatwanya ko batoko kwana kwanyere ko bagukumanya ebimanyereri byoburiro bigabwa asma korende daktari bunatebire na bagotarire kliniki kya Worldfit erindo onyorere amange daktari kena Moses no agotoka se kliniki kikere ase omochi obosongo korendo mwanchi omurireria inyora asensemo chimitandao sensemo ya Facebook na bagotonyara gwitira Ndizi TV News Digital na boga sensemo ya YouTube na bagotonyara gwitira Ndizi TV News sensemo ya website na bagotonyara gwitira www.ndizitv.or.ke magachi kamera soko ene kibuna ebicha na boigwilio gira gwikira sole asinchira ya bene nere Petronira Mukeira omwanchi omurireria ngokuganiria oburigereria obuya chinga kimokomera nere John Kibatia akoretera amangana mayana boigo ekeumbo gya siasa eritarane Frida Kerubo wika weekend litukulia Jumamosi